Keimami vakaemeni, keimami vakamuduo, keimami tacake vei kemuni na Kalou levu, na Kalou vinaka duadua, na Kalou dina talei, na Kalou sa sinai vei kemuni na loloma. Ena sere masu keimami sa vakacacabo kina ena nomuni vale edaidai. Keimami sa sureti kemuni tiko ga ena loma ni nomuni vale na ikanakana vakayalo ena siga nikua. Keimami vakavinavinaka, sega tale ni dua na yaca, na yaca ni qaqa, na yaca ni bula, na yaca ni kaukauwa. Yacamuni Jisu na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Emeni Jisu. Kaya na nona vosa na parofita o Aisea, na wase 55, ena tikina sa 6, kaya vaqo na iVola Tabu: Dou vakasaqarai Jiova ni sa kune rawa, dou masuti koya ena qai voleka tiko. Ena yaca saka ni Kalou levu na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu, sa veikidavaki saka tiko ena mataka tale edaidai. Ena yaca saka tale ga ni Kalou Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Ni bula vinaka saka na qase ni lotu, ra tiko saka matada na noda qase, tuirara na nodra vuvale. Kemuni kece saka na veitacini vakaivavakoso vakayalo, o dauvunau, daucaka masumasu, keda na siga dina, na iliuliu taucoko ni veisoqosoqo. Ra tiko saka tale ga o ira era vakatokai ni ra sa qase cake sara vei keda, era sa matua, era tokoni keda saka tiko ga ni lakolako eda lako tiko kina vei Karisito. Ni bula vinaka saka tale ga ragone, sa veikidavaki vakabula tiko vei kemuni ena mataka nikua, ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Na ilakolako eda lako saka tiko kina, na ilakolako ena vuravura oqo, sega ni dua na ilakolako e ca se rawarawa, se bibi, se mamada. E dua na ilakolako eda liaca, baleta ni da sega ni kila na nona vuravura kei na nona veivakarautaki na Kalou. E dua ga na ka e dodonu me matata vei keda, na ilakolako oqo meda yaco sara yani vua na kauveilatai. Ragone, na vuli, na vuli eda cakava tiko na veimataka, da suka mai na yakavi, na Moniti me yacova na Vakaraubuka. E tiko na kena inaki, o vuli tiko mo na cava? Mo na rawata e dua na ka. Ia e vakavulici kina na nomu vakasama. Ia noda bula vakayalo e rua na ka e vakavulici kina. Dua na noda vakasama, kena ikarua na nomu bula vakayalo. Na nomu bula vakayago, mo cakacakataki iko kina na nona vuravura na Kalou oqo, kei na karua ni ka mo vulica, na nomu bula vakayalo, ni cava na bula oqo. Kena ibalebale, bula vakayago, na bula vakavuli, e dua ga na ka o sasagataka tiko kina, na nomu vinaka. Ia na bula vakayalo e rua na ka. Au nuitaka ni lakolako e ka 15 ni siga edaidai, na ikarua ni vula, 2026. E levu na ka e sa tukuna o vuravura, e levu na ka e sa vola ena ivolamata, e levu tale ga na ka sa tukuna o Viti edaidai. Gadreva meu vakataudeitaki keda. E sega ni draki dredre, sega ni gauna dredre, e gauna vinaka, e gauna talei. Ia kevaka me donu yalo mada na ka e kaya na qase oqo, Aisea na parofita, vakasaqarai Jiova ni sa kune rawa. Masuti koya. Koya na qai voleka vei iko. Sa veikidavaki saka tiko kina e vica na itukutuku oya ena mataka vinaka nikua. Noda sokalotu toka ena mataka edaidai, na siga ni vakaceceu, na nona siga na Turaga. Vei keda na ivavakoso, na vakatuyalewa ena mataka nikua. Au tucake meu veikidavaki saka tiko ena mataka ni siga ni Turaga edaidai. Sa vakasaka na kena levu. Au kaya saka tiko vei nodatou qase, kalougata o yau sa lesu oti mai na revurevu ni cagi na mataka oqo. Oti au sa qai lesu tale mai ke. Au sa veitaratara oti mai na mataka baleta na noqu ilesilesi sa vakamatatataki yani meu lako mai ke. Au sa tu tale e mata ni katuba, sa tukuni vei au, lako na irevurevu ni cagi. Au sa lesu mai na irevurevu ni cagi, sa qai yaco tale mai ke. Au vakavinavinaka vua na Kalou na nona veivakarautaki. Malo bula. E matai saka ni sere meda sa ia kina vakavinavinaka na siga ni Turaga edaidai, meda sa ia na sere vakadomailevu. Da seretaka tiko na vakavinavinaka vua na noda Kalou. Kerea meda sa qarava na Kalou ena masu. Sa masu saka mada. Keimami na bula vakayalo kevaka keimami na qaravi kemuni. Keimami na bula vakacegu kevaka keimami qaravi kemuni taudonu. Keimami na bula sautu ke dina sara na neimami qaravi kemuni. Keimami vakadinadinataka ni na taucoko na neimami bula ena vuravura oqo, ka tadola vei keimami na sala keimami na lesu kina vei kemuni. Ke ka dina na veika keimami cakava ena veisiga, na neimami cavuikalawa, cakacaka ni liga i keimami, na rai ni mata i keimami, na ivakarau ni yalo i keimami, na ivakarau ni neimami veimaliwai, na ivakarau ni neimami bula, me keimami matalia tiko ena kedra maliwa na butobuto, ena kedra maliwa na keimami meca, ena kedra maliwa na neimami veiwekani, me keimami vakaraitaka tiko na rarama dina, keimami dusia tiko na itovo, na kena ivakarau, ni keimami vakanamata ki na kauveilatai. Koya e dave, koya e dewa, koya e basika mai kina na bula, ka sa iyaloyalo kei Karisito vei keimami, me mai rawata na neimami butobuto me keimami rarama, me mai raica na neimami yali me keimami kune, me raica na neimami luveniyali me keimami vakatamani. Mai na neimami sega ni dua na ka ki na dua na ka, sa rauti keimami vakavinaka kina ena mataka edaidai. Me keimami vakanamata vei kemuni, sa i kemuni na Kalou vinaka, na Kalou cecere, na Kalou savasava. Sa sega saka vei kemuni na iyaloyalo, na itovo, na ivakarau se na bula ni veivukiyaki. Keimami yalo vakacegu me keimami kila ni keimami qarava e dua na Kalou e tu vua na kaukauwa kece ga. Na lewa ni bula kece ga e tiko ga ena qeteqete ni ligamuni. Keimami qarava e dua na Kalou e nodra Kalou na veikalou kece ga. E tiko ena veiyasana kece ga. E tu ena veivanua kece ga. Keimami vakabauta na kaukauwa oya ni tucake tale mai na mate. Sa rauti keimami vakavinaka na ikawakawa. Sa rauti keimami vakavinaka na kauveilatai mai Kalivari. Ia sa liaci koya ga na tamata ni sega ni rawa tiko ga ni veisau. Sega ni lai vakatulewa tiko ga na gauna me lesu kina vei kemuni, me ciqomi kemuni, Turaga. Keimami vakavinavinaka kina na mataka edaidai. Na ka e kaya vei keimami na daunisere, me keimami me vakavinavinaka vei kemuni. Baleta ni dua ga na yame oqo sa sega ni rawata tiko na vakavinavinaka. Keimami yalo vakacegu na qaqa ni sere keimami lagata. Ni dodonu me vagolei ga vei kemuni na vakavinavinaka. Ni dodonu me rai ga vei kemuni na matai keimami na vakavinavinaka. Keimami lolou ena siga levu saka nikua na Kalou levu. Keimami vakavinavinakataka ni kemuni na imudumudu ni lewa kece ga. Keimami cava mai vei kemuni ena siga levu nikua vakaivavakoso. Keimami kauta mai na neimami vakavinavinaka ena veisiga taucoko sara na kena qaravi itavi. Tavi lelevu, na itavi lalai. Tavi ena vanua ni cakacaka, cakacaka na kabani, se cakacaka vakamatanitu, se cakacaka ena veitabana ni cakacaka cava ga keimami qarava. Se keimami cakacaka tiko ena loma ni neimami teitei se neimami loma ni vale. Ka kece sa vakaitavi kina na ligai keimami kei na yaloi keimami. Keimami kauta mai na neimami vakavinavinaka edaidai. Ka vakavinavinakataki tale ga kina o ira na luvei keimami. Ni qaravi mai na macawa ni vuli, keimami mai vakacabo, vakavinavinaka se vakacabo isoro vei kemuni vakavuvale, vakaveiwekani. Me keimami kaya vei kemuni ena siga nikua, ni sega tale ni dua na yame oqo me vakavinavinakataki tale e dua na Kalou, ka sega ni tautauvata ga ni keimami vakavinavinaka vei kemuni. Turaga, keimami vakavinavinaka vei kemuni ena sere. Keimami rawa ni vakavinavinaka vei kemuni ena masu. Keimami rawa ni vakavinavinaka tu ga vei kemuni ni keimami tacake vakayalo. Se sala cava ga era vakavinavinaka kina na ivavakoso e Vatuyalewa, i sala kece ga oya, Turaga, e vagolei vei kemuni. Ena sala e dodonu, ena savasava, ena sala ni nodra vakabauta, nodra vakanuinuitaki kemuni. Baleta ni ra raica, era sarava tiko na veika lelevu ni cakava tiko na itikotiko oqo. Veivuvale vei ira na luvedra, na veivuvale vei ira era cakacaka, veivuvale vei ira tiko e vale ka ra qaravi itavi. O ira era sa kacivi, era sa lesu ki na neimami vale tawamudu, kei ira era vakuria tiko mai na itavi. Keimami kaya vata ena siga edaidai, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Turaga, na isolisoli talei o ni vakarautaka tu vei keimami. Sa cabori vei kemuni na siga saka nikua na neimami sokalou, sokalou ena qaravi ena siga edaidai. Keimami sa cabora vei kemuni ena liwa koto kina na cagi ni Yalomuni na Yalo Tabu. Ni na vakatara mo ni na tala tiko na nomuni vosa. Vosa ena wiliki vei keimami. Na cakacaka vakatuirara, na nodra vakaitavi na luvei keimami, na sere keimami lagata. Keimami sa gadreva, keimami sa gadreva, keimami sa kerea. Me keimami dabe tiko ni siga levu nikua. Keimami na sega ni rai ena rai vakatamata se na vakanananu. Se keimami raica ni sa dua tiko ga na irairai. Keimami raica tiko kina na ilawalawa oqo. Keimami na vakua na ivakarau ni itovo. Keimami na raica na titobu ni nomuni vosa. Ni na bulia cake na neimami vuvale, na bulia cake na neimami bula yadudua. Nomuni vosa e mana, na bulia cake na nodra bula na luvei keimami. Ena gauna keimami lako curuma tiko e Viti edaidai. Se vaka e lailai na neimami raica tiko na cava na ka e tu wavokiti keimami. Sa levu tiko ga na neimami raici keimami kei na ka ena rawa ni keimami kaya. Turaga, ena mataka vinaka nikua, keimami sa tataunaka tiko na neimami bula. Sa tataunaki saka na ivavakoso oqo vei kemuni. Vei ira era qase, era sa matua sara, vei ira era gone. O ira taucoko era solia na nodra bula vei kemuni mai na siga dina, dau caka masumasu, na dauvunau, dauvunau vakatovolei, o ira taucoko sara. Na iliuliu ni veimatasiga, na iliuliu ni veisoqosoqo, na qasenivuli wili Vola Siga Tabu. Era solia na nodra bula, na nodra dina. Keimami masulaka na nodra bula na nomuni talai. Na cakacaka vaqase vakatuirara. Na cakacaka vakaitalatala sa bula na loma ni tabacakacaka levu o Kalabu. Na bula ni veiliutaki na nomuni lotu, na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, na kena valenivolavola. Keimami sa domodua me keimami cabora, keimami tataunaka. Ni lotu e sega ni neimami, keimami kacivi me keimami yaya wale ga ni kena cakacaka. Keimami sa tataunaka vei kemuni. Ni qai maroroi keimami saka na nomuni tamata. Ni qai nanumi tale ga na nomuni veikacivi vei keimami me baleta na vanua o Viti. Na kena veiliutaki vakavanua ena matanitu e tolu. O ira taucoko na cakacaka ena kena veivalenivolavola. Turaga, keimami sa sega ni veicavuki yaca rawa, o ni sa kila vakavinaka. Ke dua na Viti vinaka keimami gadreva, ia na Viti vinaka duadua ga na tamata e qaravi kemuni vakavinaka. Na Viti e vinaka duadua na kena veiliutaki, kevaka e donu vua e dua e veiliutaki me qaravi kemuni. Me rerevaki kemuni, ka sega ni nanumi koya e vakataki koya. Ka sega tale ga ni na dau vakalakala na ligana kei na daligana. Ka na sega tale ga ni na dau rai vakababa se rai sobu. Ena Viti vinaka e dua e veiliutaki me na raici kemuni tiko ga. Sa vaka saka tale ga kina na nomuni lotu, Lotu Wesele sa bula e Viti edaidai. 59 na iwasewase. Keimami sa cabora na nomuni lotu, na Lotu Wesele. Ni maroroya na kena veiliutaki. O ira na italatala qase, na italatala ni veitabacakacaka, o ira na veiqaravi na veikoronivuli. Keimami sa masulaka vei kemuni. Sa dau levu na dredre, sa dau levu na vakaduiduile. Sa dau levu tale ga na bula ni veiqati, na kena vakasamataki na bula vakavuli. Ia keimami sa vakanamata vei kemuni na iliuliu ni lotu. Sa i kemuni taudua ga keimami vakararavi kina. Me na kakua ni vakararavi tiko na ivavakoso kei na kaukauwa ga vakatamata. Turaga, me keimami vakararavi na ivavakoso vua e dua e veiliutaki. Turaga, e lumuti, e rerevaki kemuni. Turaga, ena qai vinaka kina na nomuni lotu kei na kena veiliutaki kei na kena veiqaravi. Ke dua na ka me keimami raica na vanua keimami toso kina edaidai, ni sa sega wale ga ni soko na waqa ni nomuni lotu, ena kaukauwa se na misini sa soko tiko ena cagi ni Yalomuni na Yalo Tabu. Ni qai kauti keimami yani vakamalua na kena ivavakoso mai na levu ni wasewase 59, na kena iwiliwili taucoko sara. Keimami sa masu ni ivavakoso lailai e Vatuyalewa edaidai. Ni yalololoma neimami Turaga, ni vakatulewa tale mada i Viti na kena veiliutaki vakamatanitu, kena veiliutaki vakavanua, vakauasivi na nomuni lotu. Baleta na lotu duadua ga ena vauci keimami na ka maroroya na neimami bula. Keimami sega ni vakararavi ki na dua na kaukauwa vakatamata. Kemuni na neimami Kalou, keimami vakararavi tiko ga vei kemuni. Vavakoso saka e kena nodra bula na wili vola Siga Tabu na luvei keimami. Sa levu na ka e sa basika, na vakacalaka, na wainimate ni veivakamatenitaki. Keimami sa tataunaka na luvei Vatuyalewa na kena ivavakoso me ra sa maroroi ena qeteqete ni ligamuni. Keimami na sega ni maroroi ira rawa na itubutubu. Nodra biubiu i vale me yaco yani koronivuli, keimami na sega ni maroroi ira tiko. Keimami sa vakaio ena mataka vinaka nikua Turaga. Keimami sa solia na nodra bula na luvei keimami ena mataka nikua ena ligamuni. Mo ni qai maroroi ira, ni yalololoma neimami Kalou. Sa kacivi na nona bula e dua na cauravou lailai. Sega ni namaka, sega ni tadrai vakavuvale ni na kacivi. Keimami sega ni kaya rawa e dua na ka. Ia na lewa ni nona bula neimami Kalou. Au sa tu, au sa kaciva na yalo ni bula, na yalo ni vuku. Turaga, na mataka nikua me ra maroroi kina na luve ni vavakoso e Vatuyalewa. Baleta ni o ni na vakayagataki ira. Me vakabutobutotaki na matadra na gone qo mai na waigaga ni veivakamatenitaki, na veivaqumi, na veimurimurini, na veitalanoa mai koronivuli. Ena rawa ni vakasesea na vakavuvuli mai vale. Turaga Jisu, ni qai tauri ira e dei. Ni qai maroroya na nodra vuvale, maroroi ira na luvei keimami. O ira ra sa matua sara, ra tiko tale ga i ke, keimami sa tataunaka vei kemuni. Turaga, era vaka tu na duru ni cina ena loma ni wasawasa. Era vale ni cina me ra solia tu na ivakasala, na inuinui. Era sa qarava oti mai na nomuni lotu, keimami sa masulaka vei kemuni. O ira tauvimate era koto mai vale. Keimami sa vakadewataka na biau livaliva ni nomuni vosa ena masu ena mataka nikua. Cakacaka vakaqase, vakatuirara. Keimami sa kaciva tiko na yalo ni vuku ena mataka nikua, na vuku vakayalo. Solomoni, sega tale ni dua na ka e kerea vei kemuni. Cava meu solia vei iko? Sega ni vinakata o koya na iyau. Sega ni vinakata o koya e dua tale na ka, e vinakata ga o koya na vuku. Ia na vuku vakayalo, na vuku ni rai vakaivakatawa, sega ni rai tiko ga na doka ni ucuna. Cakacaka vakatuirara, sega ni cakacaka rawarawa. Cakacaka levu, kena maroroi tiko na nodra laurai na sipi. E dravi tiko me na kakua ni curu botea mai na wolifa daukata. Sa toso mai vakaukauwa ka curuma yani na veikatuba. Ni vakayagataki rau na nomuni tamata ena gauna oqo, me rau tukuni kemuni ena gauna oqo. Turaga, sa cabora na nodrau bula me rau vakaivava, rau vakaisulu, rau vakaisala ena nomuni vosa, me na ravu kina na kaukauwa kece ga. Ia me ra lesu tiko ga na tamata, me ra lesu vei kemuni. Oqo saka na vosa ni neimami masu. Keimami sa cabora vei kemuni na sokalou edaidai. Keimami masu ena vakavinavinaka. Keimami kila ni levu tu na neimami malumalumu. Keimami sega ni cakitaka rawa na neimami Turaga. Ni yalololoma neimami Kalou, ni vosota saka na neimami bula druka. Vosota saka na berabera ni neimami dau qaravi kemuni. Ni vosoti keimami saka na mataka vinaka nikua. Keimami cuva ena vakavinavinaka, sega tale ni dua na Kalou e cecere me vakataki kemuni. Mai bokoca na neimami ivalavala ca. Na yaca ni bula, na yaca ni qaqa, na yaca ni tucake tale mai na mate, na yacamuni ga Jisu na neimami Turaga. Sa yaco me neimami iVakabula. Sa sega ni raica e dua tale, o Jisu duadua ga. Ni ratou sa lako sobu tiko mai na ulunivanua, sa vakarota vei iratou o Jisu ka kaya, kakua ni tukuna vua e dua na veika sa rairai, ka malua me tu cake tale mai na mate na Luve ni tamata. Emeni. Na yaca ni Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu, me vakalougatataka na nona vosa. Au nanuma era vakaitavi ra na luveda. Oti oya sa ra qai qaravi sara tiko na cakacaka vakatuirara. Ni sa wale. Rua, tolu. Vakatekivu a se dua, tikina e dua. Ena ivakatekivu sa bulia na lomalagi kei na vuravura na Kalou. Vinaka. Vinaka, kerea meda masu. Masu mada. Keimami vakaraviti ira na luvei keimami vei kemuni. Se kemuni na nodra inuinui, na nodra qasenivuli, se kemuni na nodra ivakatawa. Vinaka saka vakalevu na nodra bula na dauniveituberi. Ra sega ni saumi, ra solia na nodra bula, na nodra dina, me ra vakamatatataki kemuni ka vakasiroya na kemuni itukutuku vinaka sara vei ira na luvei keimami. Se ra vuli tiko na veikoronivuli lalai, era muri vuli. Se ra sa tiko na vei primary school, na secondary school, se ra sa tiko na tertiary level, se ra sa tiko tale ga na kena vaqarai na nodra cakacaka ni sa oti mai na veiqaravi vakavuli. Ia vei kemuni, keimami sa laiva na nodra bula, keimami sa tataunaki ira tiko ga na qeteqete ni ligamuni kei na vosa era tukuna edaidai. Se kemuni ga na vosa, se kemuni na vuku, se kemuni na bula. Keimami masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Jisu. Au saka. Au kula saka na qase, tuirara. Kerei vavakoso lewe ni lotu e Vatailevu, tucake saka ni mataka nikua meu kidavaki kemuni saka vakalekaleka. Veitalai ni Kalou ni gole saka tiko mai dela ni dogo ena mataka nikua. Ka levu na vakavinavinaka ena mataka edaidai. Nona veivakarautaki na Kalou ena vukuda. Veivanua duidui eda dui tu kina, dui qaravi kina na itavi. Ia ni kacivaki na loma ni macawa, ni vakarautaki mai na loma ni tikotiko e Vatailevu, ni mai vakadewataki na nona vosa ena mataka edaidai. Keimami sa marau ka vakavinavinaka. Dina ga ni veicalati na siga nikua ena vuku ni veilesi. Ia ni sega ni veitaira na vua ni lesilesi. Ni kauti saka tiko mai na siga edaidai mo ni mai vakadewataka na loma ni tikotiko e Vatailevu. Ni sa vakavinavinaka ena mataka edaidai. Ni sa mai tiko, me keimami na rogoca na nomuni vosa. Nona vosa na Kalou, ko ni veivakarautaki kina ena vukumuni. Me ni mai talaca ena loma ni tikotiko e Vatailevu, me keimami vakani kina, vagunuvi kina. Ena gauna dredre eda sa lako curuma voli. Eda vakanuinui ena vukei kemuni na Kalou, ka vakataudeitaki kemuni. Me na tukuni vakaoti sara na nona vosa na Kalou. Me vakani kina na lomai keimami kei na yaloi keimami. Me rawa ni keimami kakana ka wai ni gunu tu ena ilakolako tawamacala sa tu e matai keimami. Ni tiko saka kina na italai ni Kalou, tucake saka ni mataka edaidai, meu kidavaki kemuni. Rogorogo cala na domoqu. Kerei me vosoti, sa vosaka kina kei levu. Tucake saka tale ga na mataka nikua, meu kidavaki ira na itokani. Tiko saka tale na mataka nikua. So na noda itokani era gole yani vanua tani, era sa tiko saka tale ga kei keda na mataka nikua. Kidavaki kemuni. Kidavaki cama ena mataka nikua, ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Ni qaravi na itavi, na lesu bula mai na mataka nikua. E mai sota ena bula vinaka kei na marau, keimami sa veikidavaki saka tiko ena mataka nikua. Veikidavaki saka tale ga vei kemuni na lako mai na koro, ni tiko saka kei keimami ena mataka nikua. Sa veikidavaki tiko ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Eda nuitaka vata ena noda vata na loloma ni Kalou ena noda tiko vata ena siga nikua. Vaka saka tale ga kina o ira na bui ni gone era dabe saka tiko mai muri. Sa kidavaki kemudou ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Eda nuitaka eda na marautaka voli na itavi eda qarava voli ena loma ni veisiga eda lako curuma mai. Ni tiko vata tale ga kei keimami ena siga nikua. Keimami sa veikidavaki ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Ka da nuitaka ni na maroroya tiko na nomuni bula na Kalou. Me na vakalevutaka na cava na itavi ni lako ena vakacegu kei na marau ena veikakacivi ni Kalou ena vukumuni. Sa vakanuinui ni vukei keda kina na Kalou. Ni tiko saka kina, veikidavaki saka tiko vakalekaleka ena mataka nikua, sa vaka saka kina kei levu. Na ulutaga sa tu ni siga nikua, o matalia, o matalia mai ena vuku i Jisu. Kena lesoni tu mai na Maciu wase 17, tikina e 2. A sa matalia na yagona ena matadratou, a sesea rau na matana, e vaka na matanisiga, ka sa vulavula mai na nona isulu e vaka na rarama. Oqo sa na cakacaka vakalotu me qarauna na loma ni macawa, koya mai na ika 16 ki na ika 22 ni Feperueri, 2026. Eda sa vakanamata tale ki na dua na macawa vou. Ka sa na qiri saka tu na lali ena 5 na kaloko ena mataka kei na 7 na kaloko ena yakavi, sa kerei meda qarava saka tu kina na noda lotu vakavuvale. Sa na tomana tale tu ga na qase kei na sikovi na veivuvale ka vakadeitaki na itutu vakalotu kei na keda iwiliwili. Na matasiga mai na qaravi na bogi ni Tusiti ena 7, na lotu vunau na bogi ni Kululu me qarava o Meli Kilagi. Lotu masumasu na Vakarauwai, sa kerei me qarava o Kacilala Yaba, kei na Siga Tabu me qarava o Selita Vakarau. Na lotu vunau ena bogi na Siga Tabu. Noda tu lesilesi me gole na dela ni domo. Sa kerei Tomasi Radakua kei Jone Yacarua mo ra na kauta na noda tu lesilesi ni vunau ki dela ni dogo, ka me muri vunau o Josefa Beci Junior. O ratou na mai veiqaravi saka tu na tauvilotu, o ratou mai Vunibua. Na nodra sikovi na tauvimate, sa kerei tu na wili vola Siga Tabu mo dou na qarava. Na taro na mataka ni Siga Tabu me qarava o Buli Vakaloloma. Na tali ni vunau me qarava matavuvale nei Isoa Tuiloma ki Bogi Tawatatau. Veikidavaki me qarava matasigi naba 2. Sa samaki ki na tuvi senikau me na qarava na matavuvale nei Jone Yacarua. Qo na veiluku ni bose kei na rili ka na qaravi saka tu na loma ni macawa. Ena siga Vukelulu ena qaravi saka tu kina na nomudou bose, na bose ni website, ka na qaravi saka tu mai Kenani Vou ena 10 na kaloko ena mataka. Sota, 10 na kaloko ena mataka ena siga Vukelulu, a koya na 18 ni siga. Nomuni rele Junior MYF ena me qaravi saka tu Vatuyalewa, o na tabacakacaka vakatawa, me qaravi saka tu Vatuyalewa ena siga nikua. Ena yakavi nikua ena 3 na kaloko ena yakavi. Nomuni rele marama, tabacakacaka vakatawa, lai qaravi tu i Rara ena 19 ni siga ena 10 na kaloko ena mataka. Nomuni rele wili vola Siga Tabu, tabacakacaka levu, lai qaravi saka tu e Nairevurevu ni Cagi ena 22 ni siga ena 3 na kaloko ena yakavi. Rele mataveitokani, tabacakacaka levu, ena qaravi saka tu na iteitei ena loma saka ni bai ni talatala, koya na 21 ni siga ni Feperueri, 9 na kaloko ena mataka. Noda curusiga ena qaravi saka tu na suku na lotu ena mataka nikua, sa kerei na dau vunau, dau cala tu masumasu, kemuni na siga dina, ni na tiko na curusiga ena mataka nikua. Na soli ka qaravi rawa ena mataka edaidai, na soli vakamisinare, wasewase naba 1, 300 na dola, wasewase naba 2, 70 na dola, kei na wasewase naba 3, 620 na dola. Levu kece ni soli vakamisinare kumuni mataka nikua, 990 na dola. Na soli ni hall, wasewase naba 1, 300 na dola, kei na wasewase naba 2, e 200 na dola. Levu kece ni lavo kumuni vei na soli hall mataka nikua, e 500 na dola. Levu kece ni lavo kumuni ena mataka edaidai, soli vakamisinare kei na soli hall, 1490 na dola. Tiko sobu saka na vakatawa, tiko sobu saka na qase, tu na qase vakacegu, tiko sobu vakakoso, tu cake mo kaciva na cakacaka vakalotu kei na soli kumuni mataka edaidai, kei na levu saka kina. Ena masu. Sa kacivaki oti na cakacaka ena qaravi na loma ni macawa. E cadra taucoko sara era sa digitaki, era sa nuitaki, era tu kina veivakabauti ni nomuni lotu. Ligadra na qase kei na tuirara. Keimami sa cabora na nodra bula vei kemuni, soli saka tiko na kaukauwa, soli saka tale tiko ga na draki. Vakarautaki saka tale tiko ga na nodra ivavakoso. Vakarautaki saka tale tiko ga na veika kece e qaravi ena loma ni macawa. Era na tu doudou mera qarava na kena itavi ni ra sa lumuti, era vakaukauwataki vei kemuni. Na iyau sa tu saka na matai keimami. Kumuni rawa ena mataka vinaka nikua. Keimami sa gadreva me vagolei na cakacaka savasava ni lomamuni, me vaka e kaya kei na parofita ni nomuni na siliva kei na koula, sa kaya o Jiova ni lewe vuqa. Cakacaka vakatuirara, nodrau bula na cauravou, keimami sa masulaka vei kemuni. Keimami masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Na kerea saka tiko na turaga mai dolea na vosa ni veikidavaki. Cama. Mai dolea na vosa ni veikidavaki na keirau. Io saka. Sa tiko sobu na qase, sobu na tuirara. Lasa tu na mataka nikua meu dolea na vosa ni veikidavaki. Rogorogo vinaka sa mai tau tiko na veivakadukudukuki tu. Levu na vakavinavinaka ena vuku ni veivakaturagataki ena kena dau kidavaki tu na talai ni Kalou ka vakakina ira na ivavakoso. Era dau biuta beka ena noda itikotiko. Era ni keitou kidavaki na mataka nikua sa ka levu tu na vakavinavinaka. Kerea tale tu ga na veivosoti kei na sega ni taucoko tu beka na ka e vakarautaki na siga nikua. Kerea tiko na veivosoti kei na veiciqomi. E tiko na qase, tiko na vavakoso. Cau tiko mo dolea na vosa ni veikidavaki, rogoca, sika, kei na levu sa qai. Vinaka, vosota sara na noqu tagane. So na gauna vaka eda dau sega ni namaka ni da na mai tu yani e matana levu. Ia Kalou veivakarautaki, sega ni koya au, a Kalou. Keimami sa na dau dolea tu ga vosa ni veikidavaki se sa neimami itavi tu na vunau. Au vakavinavinaka ni mai kidavaki tale ga nomu yaco mai. Sa mai tu sara yani cake qo mo vakaraitaka vei ira na wekamu kei na nomu vuvale na ivavakoso o Bucini ka Susugi kina. Ni rawa tale ga ni ko tu cake mo dolea na vosa ni veikidavaki ena vakavinavinaka levu. Baleta ni suka ga na lotu, e so ena lululu, so ni na veikilai tu ga lako i kea. Sega ni vakataka ni mai tu yani cake mo tukuna na vakavinavinaka levu vua na itaukei ni bula ko veivakarautaki ena vukumu kei na vukuda kece sara na ka vavakoso kei ira sara era sa matua ena siga levu nikua. Dau kaya tu vaqo dua na cauravou, au dau levu na gauna au dau kauta mai au noqu lesilesi ni vunau. Dau kaya o koya, au na veigauna kece au lako meu lai wili lesoni se au dolea na vosa ni veikidavaki, dua na ka na noqu rere. Ni tekivu meu wilika na lesoni, au na cuva tu ga i ra me yacova na kena lai oti na wiliki ni lesoni. Baleta na cava? Sa dau dredre vei au meu raica na matadra na tamata. Gauna sa cakacaka, sa lai oti na nona vuli, na nona cakacaka, sa qai lai qarava sara o koya e veiliutaki ena dua na tabana sa levu sara kina na mata ni tamata e raica. Au qai dau kaya lesu vua, lailai o raica mai na vale ni Kalou, e levu sara o sa raica i ke. Qai kaya vaqo o koya vei au, Atawa, i ke e dua ga na lewa. Niu sa kaya ga mera tu vakadua, se era totogi mera cici, era na cici. Vale ni Kalou e dua tani. Baleta e dua tani na spirit e tu i kea. Au kaya, o kila vakacava? Kaya o koya, au sotia ga ni mataivalu ni Viti kei na maroroi. Na kaukauwa e tu ga mai na gusuqu. Kena ikarua na dakai au vakayagataka. Kena ikatolu na noqu rank. Ya na ka au vakayagataka, tu kina vei au na kaukauwa kei na lewa. Ia koya qori, sega. Dua tani na kaukauwa e soli mai cake, dua tani tale ga na spirit yadudua, na nodra bula vakayalo na ivavakoso e tu i loma ni valenilotu, kena ikarua, ni tu mai cake e dua na vanua e lumuti, e vakatabui, e ceguvi. Rawa vei keimami ke sa mani vakacava sara na itutu dokai o cecere ena mataivalu, koya qori e dua tani. E tiko sara e cake, keimami tu ga i ra. Na ikarua na drau ni sere, na noda sere ni vakavinavinaka ena mataka saka nikua ni bera ni rogoci na vosa ni Kalou. O cei me itokani Karisito? O cei me veivuke tu oqo? O cei me bole me ra valu tu? O cei me itokani vata kei Jisu? Koya ga sa yalo savasava, liga savasava. E? Ia da tu cake sara me da vakaraitaka ni o keda na mataivalu i Karisito. Vinaka saka vakalevu na sere. Keimami gadreva me keimami veitokani kei kemuni. Keimami veitokani kei kemuni ena sala o ni dau vosa kina vei keimami na nomuni vosa. Nomuni vosa o ni vosa kina vei keimami ena mataka. Nomuni vosa o ni vosa kina vei keimami ena sigalevu. Ni vosa vei keimami ena yakavi. Ni bera ni keimami koto sobu, ni bera ni kida tale e dua na malawa ni mataka, ni vosa tiko ga vei keimami. Ni vosa vakarawarawa edaidai. Ni keimami kila tiko ga na domomuni, na kemuni rairai ena sega ni vulagi vei keimami. Baleta ni keimami sa rogoca na nomuni vosa kei na domo ni dau kacivi keimami na Turaga. Ni vosa tale vei keimami na siga levu oqo. Keimami masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Na noda iulutaga, koto saka ga na noda ivola vakarau ni vula ni lotu Wesele. Mo matalia mai ena vuku i Jisu. Au kaya tale, mo matalia mai ena vuku i Jisu. Dua na veitalanoa totoka, dua na veitalanoa vinaka. Ratou veitalanoa toka kina o Jisu kei ratou na tisaipeli. Ni bera ni qai rairai vua, e rua na irairai ka matalia, me vaka na iulutaga ni siga levu saka nikua. Na irairai oya, eratou sega ni dau raica tu vua ena vuqa na gauna eratou veitokani kina o Karisito se o Jisu vata kei iratou na tisaipeli. E a rairai vua ena gauna me tukuna vei iratou na tisaipeli, se tukuna vei ira na tamata, se tukuna vei keda edaidai e vakatuyalewa. Na irairai dina nei Jisu Karisito vata i koya, ni kilai o koya ni Luve ni Kalou se na Mesaia. Na irairai ka ra vakaraitaka se ra vakadinadinataka tiko na Jiu ni o koya na nodra tui ka vu ni nodra qaqa. Kauti keda vakarawarawa sara ena vakasama ni ulutaga ni siga levu nikua. Na kena irairai e matalia kina vei iratou se dua tani taudua mai na veigauna sa oti me yacova mai na siga oya. Baleta ni cava? Ni veisau, e veisau, e matalia na kena irairai na Turaga vinaka oqo vei iratou na tisaipeli. Baleta na cava? Na irairai ni matana e vaka na mata ni siga. Na nona isulu e vulavula e vaka na rarama. Se au vakasamataka, mata ni siga e rarama, ia na rarama tale ga e rarama. Sa tautauvata tiko ga e dua na rarama ya. Baleta na cava? A cava e sa ratou kidroa kina se vou kina vei iratou na irairai kei Jisu ena siga oya? Luve ni Kalou dina, Mesaia donu, e Tui ni tui, e vinaka. Baleta na cava? Sa na sega ni laurai tiko ga o koya na dua na irairai. Sa yaga me veisau vakalailai, me tukuna vei iratou na tisaipeli ni o koya e duatani tiko ga na kena irairai. E matalia, e savasaga, e dodonu sara. Baleta na bula ya e tu kina vua na kaukauwa kei na veivakacegui. Keda sa na ivavakoso ena mataka edaidai, ena ivavakoso lotu e Vatuyalewa, 2026, eda sa lako saka tiko kina oqo. Sa yaga me matalia tiko mai na keda irairai. Me matalia mai na keda irairai. Kauti keda vakavoleka na vakasama oqo. Ena sega ni duadua tiko ga na kemu irairai. Sa yaga me veisau na kemu irairai. Ena sega beka ni o veisau me sa veisau mai na kemu, na ibulibuli ni yagomu se bulibuli ni matamu, sotia. Me vaka eratou a raica na tisaipeli ni ratou qai kidacala ni sa matalia na irairai kei Karisito. Sa vou vei iratou. Sa dua tani na irairai eratou raica. Baleta na cava? Na yaloka ni matana sa vaka na mata ni siga. Rarama vinaka. E savasava. Qai serau. Na nona isulu sa qai rarama levu. E dua tani mai na roka kei na rairai ni sulu eratou a raica tiko vei koya. Kemuni sa na wekaqu, da vakawilika tiko na ivola vakarautaki ni noda wilivola ena siga saka nikua, e vica na ka lelevu e koto i kea. Ya na irairai e vakaraitaki koya kina o Karisito me tukuna vakarawarawa sara vei keda e Viti, na lotu Wesele, na ivavakoso, eda vakabauti Karisito ena gauna oqo, ena gauna vinaka se gauna dredre oqo, meda veisau. Veisau dina. Sega ni veisau ga vakaivakarau. Dau lasa vei au dua na turaga ni Vugalei. Keirau dau veitokani vinaka sara vata kei na nona vuvale. Vaka e dau matau tu vua na vosa ni veiwali. E tiki tu ni nona bula ya. Veisau cava? Veisau mada na vakalailai. Veisau mada ga e liu na ligaqu. Oti sa na qai veisau na yavaqu. Sega tale ni veisau na ligamu kei na yavamu, me veisau sara ga noqu bula. Nomu bula me veisau. Sega ni beka na ko rawa, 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 rai. Qori dua tale na cakacaka levu qori kemudrau. Baleta. Vakamalua, vakamalua. E matai toka na dau veiwali, dau sega ni veiwali ca, vaka me dau vakalasalasa toka na nona ivakarau. E qai dau vaka e levu vua na vosa vakaviti se vosa maqosa. Au na qai veisau kemudrau. Ia meu veisau, me veisau ni vakasosolo vakaverata, vakamalua. Au kaya sara vei koya, o na vakasosolo tiko ga sa yaco mai o Karisito. Kaya o koya, o cei e kaya qori? Siga cava sa na yaco mai kina? Au kaya, na siga cava ga sa laivi iko kina na nomu icegu, sa withdrawtaki iko, sa lai davo i valenilotu. Au na qai kaya vei nomudou qase me lotutaki ga ina bolabolabola. Sa matalia na keda irairai, sa veisau, sa rarama, e lumilumisa, qai vaka mai na rairai ni matanisiga. Sa rauta me ratou liaca na tisaipeli na gauna ya, baleta sa dua tiko ga na rai eratou raici Karisito tiko kina. Sa bula vakatamata, lelevu era sega ni vakabauta, baleta ni bula vakatamata. E sucu tale ga mai vua e dua na marama e tamata, e luve ni tamata. Kena ibalebale, e levu na gauna era raici koya tiko ga vakatamata. Ia e dua na gauna na veisau, me dua tani o koya, me dua tani tale beka ga kina na rai. Kemuni sa na wekaqu, au via kaya vei keda, vakusakusa sara ena mataka vinaka nikua, se vakarawarawa sara na matalia ya, na kena irairai kei na nona isulu ni savasava, e vulavula rarama, ka duatani taudua na rarama e solia. Oya na irairai ni bula ni turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni o solia na nomu bula vei Jisu. Taura rawa? Keitou lotu tiko na mataka nikua, au qai wasea tiko mai vale. Au wasea mada vei kemudou, au vunau mada vei kemudou ena noqu ivunau ki na rua na valenilotu na kauta kina nikua. Oti ya, sa oti na neitou lotu, keitou sa vakarau katalau. Se mataka lailai, kaya sara mai vaqo vei au dua na luvequ, na cava sara mada e matalia kina vaya? Sa wasea sara tiko na vakasama au vunautaka tiko qo. Au qai kaya vaqo vei koya, na ka e sega ni matalia tiko kina vei keda, se vei iko vata kei au, se na nodaru vuvale, baleta na cava? Na irairai savasava, na irairai vulavula, na irairai totoka, na irairai rairai vinaka. Koya e basika vei Karisito, ka vinakata o Jisu me vakasuluma ki na noda bula, me ivavakoso edaidai. Sa i koya na cava? Na nomu veisau mai na bula makawa ki na dua na bula vou. Oi. Sa levu na gauna sa makawa tiko ga na noda rai. Bula makawa. Ia eda sa veisau tiko, eda sa lotu. Eda sa siga dina, eda sa caka masumasu. E tiko ga na bula makawa. Sa yaga mo matalia, mo rairai savasava, mo rairai rarama, me rairai duatani mai na kemu irairai. Sega ni o sa Kalou sara yani, sega. Na nomu itovo, na nomu veimaliwai, na nomu ivosavosa, na nomu veiwekani, e tukuni iko mai na cava? Mai na vosa ni Kalou o wilika, vakabauta, lolo, masu ena veisiga. Yabaki sa oti, na siga ni se bera na siga ni sucu, keirau a sota kei na turaga ni talatala, na turaga ni Idia ka vunau. A levu vei keda da sa kilai ira ena bose ko Viti, e caka mai na Dome. Sa qai vunau tiko na turaga ni Idia qo. Levu vei keda e talitaka, e lasa eso era sega ni talitaka. Baleta ni vosa e taudonu vaka na molekula ena kato siliva. Keirau sota, au sa qai lululu vua, au sa qai tukuna vua na noqu vakavinavinaka. Sa qai vuki mai o koya vei au, qai kaya vaqo o koya, iko kila na cava? Na cava iko kila? Io, au sa resign. A? vakaIdia. Kemudou kila, lotu na matakau. Ai, vakamacalataka toka o koya vei au. O yau, a qai cavuta o koya na yacana. Au qai veisau. Veisau meu lotu vaKarisito ka dinadina. Au sega ni lako na AOG, au sega ni lako tale i ke. Lako i vei? Dua na talatala, everywhere sa lako mai sa tukuna, okay. Everywhere mai vei? Koya dau vakayagataka tiko na everywhere mai. E vosa qo na everywhere. Se me lako mai me tukuna vei au. Lako mai ke talatala. Lako mai ke friend, brother. Lotu ke, sega. Au qai vinakata ga me lako mai lotu Wesele. Baleta na cava? Au tarogi koya. Rua na ka sa kauta mai na lotu Wesele. Levu sa sega tiko ni kila nikua. Dua, lotu Wesele, sa na time sa lako mai, sa taura tiko mai, sa carry one big bag. Wale ga rua na taga sa tiko na side. Isa na matau, sa tiko na lotu, sa tawa tiko qo na pocket. Sa na movi, sa pocket vaqo, sa tawa tiko na cava? Education, na vuli. Ia, ai? Ragone ya na nona ikaukau mai na lotu Wesele, Viti kei Rotuma. E kauta mai o koya na vuli kei na rarama. Sega tale ni dua. Ke ni tarogi ira na tua o Pu, lotu Wesele e kauta mai na rarama kei na vuli. Da sa mai vuli kina nikua. Sa qai o kaya, qo ga iko sa resign kina. Sega, sega. Sa sega ni resign qo. Baleta na time ko sa vunau tiko i ke, ko sa vosa tiko, sa levu na kana tale vunau, sa levulevu, sa vodo tiko na Prado na cava. Qo ga ka so sa spoil ko yau. Ia nikua ko sa via resign. Da daramaka tiko na isulu ni rarama. Mo matalia na kedra maliwa era tu tikivi iko mera na vulica mai na nodra bula vei ni vakarau vaKarisito kei na noda itovo ena noda ivalavala. Kemuni sa na wekaqu, au dau wasea tiko vakadodonu sara e dela i dogo. Ena sega ni na matalia rawa, ena sega ni rairai rawa na Karisito. Baleta na cava? Ni da sa dauvunau, sa yali na irairai ni dauvunau. O na qai matalia vakacava vei ira na tamata? O na expose taka vakacava na irairai kei Karisito? O na display taka vakacava na itukutuku vinaka? O na tukuni Karisito vakacava ni rarama, se savasava, se bula, se kaukauwa, ni lailai tu na nona willpower ki na nomu bula? Lailai na nomu masu, lailai na nomu wili Vola Tabu, lailai na nomu lolo, lailai na nomu gauna vata kei Karisito. Mo vakaukauwataki. Sa na qai gagata ka momo tu kina na ka e kaya o Paula ena ikarua ni Korinica na wase 5 tikina e 17. Kevaka sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa qai buli vou. Lako tani, a lako tani. Sega tale ni qai lesu mai. Ka makawa. Noqu ivosavosa, kequ irairai, na noqu bula makawa, na noqu veimaliwai makawa. Kaya o koya, e lako tani. Sa yaco me cava? E vou, e vou, e vou, e vou. Ya na ka e matalia kina o Karisito? Io. Baleta na cava? Koya mada ga e luve ni Kalou, qai dau masu, qai dau lolo. Kerei tiko na kaukauwa mai vei Tamana me rawa kina vei iko na bula, rawa vei au. Keda eda turaga, marama, kalougata ni da vakabauta na Kalou. Au dau noqu cim tu ga na veigauna niu tamata kalougata. Ni nanuma na noqu ivalavala ca. Ni nanuma o koya na noqu talaidredre. Ni nanuma o Karisito na noqu duka veluvelu. Ni nanuma o Karisito na noqu biliraki. Na noqu sega ni vuli vinaka, e nanuma o Karisito. Me cava? Me mai mate ena kauveilatai. Me rawa kina vei au meu bula. Rawa kina vei iko mo bula. Rawa kina vei iko mo sautu. Kakua, e sega tale ni dua na ka au nanuma vei iko. Au mai vakamataliataki au mo dou kila ni kaukauwa me soli tiko vei au mai cake. Meu rarama, meu vulavula, meu caudre, me rawa kina vei kemudou na bula. Ravu mate na meca, ravu mate na ca. Baleta na cava? Kaukauwa au lako tiko kina oqo, ke sega ni soli mai cake, au na druka. Au na druka me vuki na vatu me buli madrai. Au na druka ni cava? Me vukica na wai qo me waini. Ena druka na kaukauwa kei na ilumu ni Kalou. Ni tukuni vua na tamata ni Kalou, cava tu qori e ligamu? Na ititoko. Dusia na vatu. Ra gunu. Dusia na wasawasa. Era takoso. Ke sega ni tu na kaukauwa ya, na matalia oya kei na rarama ya, kemuni na wekaqu, sega ni rawa ni yaco na cakacaka veivakurabuitaki. Baleta ni sa dau kaukauwa sara na tevoro. Au practical tiko se vuli mai Namuavoivoi. Dua tale na koro toka mai ra, wale mai ra. E Daria, dua tale na koro toka i kea dau kaya tiko ni se liu, sa sega ni gauna oqo. Dau qaravi tiko kina o Sairusi na bogibogi. Kena italanoa, tiko tale ga, toka ga vaqo na lotu Wesele, na kena valenilotu, levu vei kemuni sa kila. Na delana vaqo i cake, ratou toka kina na turaga oqo, e dau qaravi tiko i kea na turaga oqo o Sairusi na bogibogi, ia sa mate makawa sara. A qai vakamacalataki tiko na kena ivakamacala na kaukauwa e rawa ni cakava kei na kaukauwa e dau solia. Sa qai veiwekanitaka sara na imatai ni noqu yabaki mai Davuilevu. Au lai practical sara ena vanua o Ra. Qai vanua dredre. Au qai lai raica tiko e dua na kena dau qaravi na Kalou vu, e. E vaka era dau qaravi beka e liu se sega ni kila. Ia, e dau totolo na ka era dau cakava. Koya e lose ga dua na yaqona sa rawa ni tukuna mo koya vei iko na ka e tiko mai kea, se vunitaki, se dua e butako, se dua beka e yalo ca, e ligaliga ca vaya. Vatu vaya na kena irairai au dau veisotaritaka vata meu raica na kaukauwa ni ka e cakava na Kalou kei na ka e caka ena sala, gaunisala vaya. Au sega ni kaya kina ni vakatevoro baleta au sega ni kila. Au sega ni kaya kina ni dau rairai. Na ka ga au raica ni caka tiko. Davo toka e dua na marama, marama levu. Sega ni dua vei ira Pu me tautauvata kei na kena levu. Ni kedru tiko beka mai na nomudou olo, rawa ni yaco sara i sa na dua ya. Sa qai dua na plastic toka vaqo ena kona. Na tutuna e dau tiko kina na plastic, era tu i loma na drau ni kau. Mate cava ga ko kauta yani, tu i kea na kena wai. Qai vica na naba e kaciva toka koya. 305. Tolu saiva, na cava na saiva ragone? Zero. Keda sa kila tu ga ya, e? 305, 305. Rika mai e dua na drau ni kau. 305 ya na naba. Era vakanaba tu beka se ra vakacode. Ia taura ga iko, ke o lai mama vinaka, ke lai tuki vinaka sara. Au sega niu kila, au sega ni rawa niu na kaya na tepeli qo ni vakatevoro se cava. Au kaya tiko na kaukauwa kei na ka e yaco ena gauna ya ni qaravi na veikalou vu se na veikalou tale vaya, e? Oti ga au sa qai cakacakataka tiko. Koya beka qo era sega ni veisau kina vakarawarawa eso, baleta ni Kalou eda qarava e berabera. Taura, koya qo e very fast. 2 minute noodles. Sa leqa na kakana mai Davuilevu. Na 93, sa qai kaya na turaga qo, na turaga ni Namuka, na italatala ni mani cakacaka. Raica ni sa vakarau lai were para na ruku ni wavu, na wavu makawa mai Davuilevu. Ni sutu sara yani vakavinaka, Siga Vakarauwai, nomuni sele, ni qai cola tu yani gaunisala. Ni vakaraitaka vei ira na vodo tiko ina basi kei na motoka, qo na kosipeli. Keimami sa qai cakava, keimami friend vata kei ira na cauravou, me ra na ologa na neimami sele na yalewa, ra cola tiko yani liu, keimami qai tayame yani. Keimami sa yaco yani Nausori, sa kaya na ko mai Nausori, sobo talatala, ni kua ni cakacaka. Au sa na solia ga na sede me ni vakavinavinakataka. Sega, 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 sega. Sega ni rawa ni keimami kana free. Sega ni dua na kosipeli e free. Me keimami kana mai na buna ni yadra i keimami. Baleta o koya na itaukei ni kosipeli e buna dra. Keimami sa qai wereca na veiparapara e bati ni wai na Rewa River. Were na veiparapara, olo vavinaka sara na uli keimami, keimami sa qai were, qai kaya o talatala ni mani cakacaka. Ni kaya tiko, kosipeli i Jiova. Kosipeli i Jiova. Ni kailavaka se ni sega ni kailavaka, tukuna ki lomamu, qori na kosipeli i Jiova. Levu era sega ni vakacavara vinaka. Levu vei keimami era sega ni ciqoma. Baleta na irairai se na cakacaka ni veivakamaduataki. Ia keimami, keimami ciqoma, keimami maroroya. Sa rauta me mositi Karisito na nomu bula kei na noqu bula, baleta ni daru ka yaga e matana. Kena ikarua, sa vakabauta me levu era davo, era suka yarayara. Baleta ni ra sega ni ciqoma vakavinaka na kosipeli qo kei na ka ni kauveilatai. Sa rauta me ratou liaca na tisaipeli ni sa duatani na kena irairai na gone qo. Ka sega ni duadua tiko ga me normal tu ga vei iratou. Sega, eratou duidui. Ratou sega ni tautauvata. Sa yaga meda matalia na keda irairai me rarama me vaka na matanisiga na yaloka ni matada. Me vulavula na noda isulu me savasava. Baleta ni o iko, o solia tu na nomu bula ki na dua na Jisu e savasava, yalododonu ka yalovinaka, e dina ka sega vua na veivukiyaki. Kemuni saka na wekaqu, dua na tamata ni Kalou, dua na italatala era sa vakacegu ena vica vata na yabaki, eda kila vakavinaka na kena italanoa vei keda eda qase cake. Tau na uca, e lako na turaga qo, sega vakadua ni cava, suasua na nona isulu. Dina se sega? Dina. Cava e rawata kina o koya? Sa yali vei keda na gauna oqo. Baleta na cava? Ni levu na nona tekiduru na masu. E levu na nona rerevaka na Kalou. E veisau dina, sega ni veidabui. E masu ga e lutu mai na vua ni niu. Sa yawa. Nikua e rawa se warai? Sa sega ni rawa. Baleta ni sa lailai. Sa lailai na noda wilika, rerevaka, vakaisulu ki na noda bula. Meda matai Karisito na vosa ni Kalou. Kosipeli cava edaru sa lako kina nikua? Dau kaya ga o talatala qase na wasewase o Matailobau vei ira na nona ivavakoso mai noqu koro dua na siga. Dou kakua ni vunau. Iko dou vunau. Era sega ni taura tiko na draki ni bula ya, e? Kaya sara mai dua na turaga. Ia talatala, rauta nomudou vunau, e? Ai. Ia sa rauta nikua. Ai so. Ai, o talatala ga sa ma tini vakacaca mai, sa voleka tani me 20 na makubuqu sa vakalevu. Sega, sega, sega ni kila ni sa lai ka levu makubuqu. Ka ga au kila me sa cegu nikua. Ra sa qai vakataroga. Dede mada vakalailai. Sa qai lako yani na kena tarabu, e sega ni, ya te, e sega ni daimani. Me tukuni vua ni sega ni o koya na irairai kei Karisito. Sa yali. Ko na irairai savasava. Dau vunau. A cava sega ni masulaka rawa kina ya me bula? Wara, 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 au sa masu. A cava sega ni rawa ni bula kina? Sega, au sa masulaka. A cava sega ni rawa ni bula kina? Baleta ga ni sa cava? Sa sega na matalia. Sa sega ni rarama. Sa levu ga na polopoloa. Sa levu na yaloda ca. Sa lailai na noda dau masu. Sa lailai na noda rerevaka na Kalou. Sa levu tiko ga na noda nanumi keda vakataki keda. Eda na sega ni rawa ni matalia. Eda na sega ni rawa ni rarama. Sega tale ga ni na tokara e dua na isulu me vinaka vei iko. Dau kaya vaqo dua na noqu italatala mai na Centenary. Sega ni o iko dina o rai tiko mai qori. Sa dau caka na lotu vei ira na matasere mai na Centenary Church. Dau kaya koya, keirau dau lai caka lotu tiko na veisiga Tusiti kei na Vakaraubuka. Ni rai mai vei au, ni rai mai vei au. Tekivu mai vei daunisere. Vei kemuni taucoko qo, sega ni o kemuni dina ni rai tiko mai qori. Kemuni dina e tiko e loma. Kevaka sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sega ni kemu irairai dina ko e rai tiko mai qori. Lako tani, lako tani na veika makawa. Sa qai rairai mai na kemu irairai dina. Me cava? Me na rarama me vaka na matanisiga, me na vulavula me vaka na rarama. Ya na kemu irairai ni da sa veisau. Rawa qo, rawa, rawa ni sa rawa, rawa ni caka. Ke sa bera ni vakavoui vakavinaka, ia me vakavoui vakavinaka sara. Ke se lailai na gauna ni masu, sa sureti keda. Sa masu vakalevu. Sa wili Vola Tabu vakalevu. Sa sega ni vaka na ivavakoso e rua au dau sikova. Sikova ena bogi, e, baleta ni dau lesu mai na cakacaka. Sa bogi saka. Vaka e lala tu na vale qo, e. E sega ratou tiko. A cava sa sega kina na respond mai vale? A cava sa galu kina na respond mai vale? Baleta ni cava, ragone? Cava? Talevoni. Naka. Sa lailai na respond mai vale. Sa dui cuvara tiko ga na lewe ni vale na nona talevoni. Dina. So qai yadra mada ga mai na mataka, sa bera mada ga na nona kidavaka na nona Kalou qo. Ko e rarama na matana, e vaka na matanisiga, very sharp, very shine. Vulavula na nona isulu. O bula kina na isulu ya. Yalewa turinirabalavu e bula na rarama ni sulu ya. Bera mada ga ya sa cava. E ragone. Dina se warai? Dina. Lesu, lesu, lesu. Nodratou code tiko na Vodafone. Power to you. Meu tinia kina na ivunau nikua. Qo, power to you. O recharge se sega, ka koya power to you. 48 hours, power to you. Iko sega ni recharge. Na mo recharge sa lako tu ga mai. Ni cava? Ni rarama na mataqu. Ni vakaisulutaki au ena nomuni vosa. Ni vakaivavataki au meu vakaisala ena kaukauwa ni nomuni vosa. Ravu mate na ca, ra vakatikitiki kece ga na kequ meca. Era na veisau na tamata. Baleta na cava? Recharge, recharge, recharge. Power to you. Ragone na vuku. Rerevaki Jiova sa vu ni vuku, e? Kua ni sa oti ga vaqo i koronivuli. Oi, sa volavola mai o qasenivuli. Vaiba mai vei tata vata kei nana. Gone qo sa na lako yani ki vale baleta kauta tiko mai o na talevoni ki koronivuli. Rawa. Kua ni ko yaco ga i koronivuli ko vunia. Dua na vugoqu tiko mai vale. Yabaki sa oti, sa viavia mamaca na yavana i koronivuli. Lako sara mai o koya mai kaya vei au, nei, gone taudua vei keitou na nona tau me qarava tiko na nona vuli. Au a sui qo tale ga ni se lailai. Nei, a cava? Boro mai. Ko sa fomu 5 qo. Au kerekere. Ia, warai tukuna mo qasenivuli. Nikua ni tou lesoni na ka e tiko ina talevoni. Ha! E tiko ina talevoni. Sa. Kevaka e kau na talevoni nikua, dodonu me sa biu mai na Viber. Meu kila. Warai, warai, qori, qori, lecavi au beka qasenivuli. Oi, au sega ni vinakata, gone lasulasu, rau mo qasivi. Io, ni au ka dina, matana sara tiko ira. Sinaca. O nei se bera ni mai lotu. O yau qori, o yau. Ore, au kila tiko nei. O nei se bera ni veisau, qori o yau. Ia, sa mo kila tiko, kerekere nei. Solia sara o yau na talevoni. Qai veimama na ciwa ragone. Sa Viber mo qasenivuli vei au. Nona qasenivuli. Wade Sinaca. Sa vesu na nona talevoni. A kauta tiko mai koronivuli. Baleta na vuna qo. Yaco ga ko i koronivuli, kila sara o yau ragone ko sa yaco i koronivuli. Au qai qiria na talevoni. O nei tale ga e dau lawaki i mada. Au qai qiria na talevoni, ya na talevoni o koya e biuta tu na nona desi. Qai vaya, zzz, cava? A cava ni vaya, zzz. Cava na kena vosavosataki? Ha? Sega ni taipa ni qai rogo. Witi. E cava? Keda na qase, sa lailai na nomu wilika qo, vaka sa levu tiko ga vibrate. Zzz. Zzz. O na rogoca tu ga na zzz. Ena sega ni vulavula rawa na isulu o tokara. Sega ni matalia rawa na kemu irairai. Koya na lawaki. Ni kaya mai nona qasenivuli, na koya matai sa tu ga ni desi, qasenivuli toka vaqo. E, cava rogo tiko? Sega sara me. Mai kena talevoni. E taura tu mai na first term ya. Me yacova sara ga ni sa mai sereki na third term. Tawani vinaka o qasenivuli na nona envelope, sa qai vola tu i kea na yacana, oti ya vata kei na inaki e vesu kina na talevoni. Se na cava na nomu talevoni, sega ni kila ko sa vaiba mai o qasenivuli. Warai, warai, e reva mai koronivuli ni. Ha? E reva. Ni caka vacava? Au sa biuta tu ni ya. Warai, au biuta tu ni ya, o tata vata kei nana, warai me rau voli na talevoni qori. E voli qori me vukea nomu ka ni vuli i vale. Ia ni mo vavaqara tiko ra vakamalua, e. Warai me kila o vugona, o nei me kila rawa tiko ni sa vesu na talevoni. Gauna sa ra mai tauri soli kina nodra cocovi, nodra ka ni vakavinavinaka o ira na gone i Nabua Secondary School, sa mai soli tale ga i kea ira mai soli na nodra school report, ka kece a caka taucoko e Nabua Secondary School. Keirau sa yaco yani, sa kaya nodratou VP, mai Miss Kolinisau, qo na talevoni ya de Senaca. Sa vinaka qasenivuli, full smile sara ni oya. O koya sa qai lako e dakui qasenivuli. E? Dakui VP, lai tu mai kea qai kaya mai o koya, matana. Io, VP se rai tiko mai vei au. O koya me dakui VP. E? O kaya tiko mai keri. Ka tukuna tiko mai keri, nikua na qai lai sotavi Tom, Dick and Harry. Na gauna e yali kina, e yali kina, e yali kina vei iko na rarama ni vosa ni Kalou, kakua ni o vaqitaura na ivalavala ca. Is it right? Is it true? Ragone, ni sa tukuna na tabu me tabu. Nikua sa curuma tu na noda vanua na wainimate gaga ni veivakamatenitaki. Ni gauna e cava koso kina na noda vuli, vica na ka sa kauta mai. Viavia levu na talaidredre, na noda vakadonui keda vakataki keda. Au nuitaka ni sega ni tiko eke. Vunau ni veitalai vei ira na gone vuli mai Delaidogo. Au kaya sara ga vakadodonu. Au qai kaya, vinaka cake ni suka na lotu ni kakua ni lululu vei au. Sega ni talai au mai ke na vanua. Sega ni talai mai au, talai au mai ke, talai au mai ke, meu tiko i ke na Kalou. Lagalaga mai vaqo na vuli siro. Lagalaga mai vaqo na vuli siro. Dari ga vaqo, up, down, up, down. Sa sega ni caka na vuli. Dua tale na ka sa caka tiko. Baleta na cava? Sa yali na ivakavuvuli mai vale. Ni o sa guilecava ga na ivakavuvuli mai vale, ragone, very smart, how to say. Keda da sarava vakalevu na yaloyalo qo na Tom, Dick and Harry. Cava rau cakava? I muri. Oti ga vaqo, lai veisau mai. Liu tale ko i muri tiko. Sa na vaka tiko vaya na ivalavala ca. Kevaka sa cava? Sega ni vakararavitaka tiko na noda bula vua na Kalou. Sunday school vavinaka, vakarorogo vei rau tata kei nana. Keda na qase cake, wilika vakalevu. Qo. Vosa ni Kalou, wilika, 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 masu, bera mada ga na zzz. Wilika, qo me liu. Baleta qo na sala e vosa kina vei keda na Kalou. Vakasinaiti keda na vosa ni Kalou. Da masu vakavinaka. Baleta na ivalu e lako tu qo. Sega ni rawati ena dakai, sega. Sega ni rawati ena kau, sega ni rawati ena liga, sega ni rawati ena vosa. Rawati ga ena cava? Vosa ni Kalou ena bula kina na vanua o Viti. Bula kina na noda vuvale. Era bula kina na luveda. Vinaka vakalevu Turaga nomuni vosa. Jisu na iVakabula. 174 saka ni sere. Sa oti na noda sere. Na sureti saka tu na noda qase. Ra turaga totoka mera mai tini na noda lotu ni masu. Na masu ni veivakalougatataki. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ena sigalevu edaidai. Keimami mai tiko rawa na nomuni serau. Me vaka na nomuni inaki ki vei keimami ena loma ni siga nikua. Nomuni siga ni vakatabuya me keimami dau tiko ka qaravi kemuni duadua ga kina. Keimami sa cavuta na vakavinavinaka ena vuku ni nomuni veivakarautaki ni neimami bula ena sigalevu edaidai. Keimami cabe mai vakalewelevu ki na nomuni vale. Keimami sa mai vakani ka vakagunuvi na nomuni vosa. Sa rogo sa tiko vei keimami ena sigalevu nikua. Marau ka vakavinavinaka na Kalou. Ni nomuni vosa sa lutu taudonu ki vei keimami ena sigalevu edaidai. Sa bulia cake tale na neimami bula ni qaravi kemuni. Sa vakataudeitaki keimami tale ena ilakolako ni qaravi itavi baleti kemuni na Kalou. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni vosa vakamatata vei keimami ena sigalevu edaidai. Vakadinadinataka na Kalou ni tu na neimami malumalumu, keimami raica na neimami bula kei na neimami lakolako. Kei na itavi keimami qarava me baleti kemuni, sa tu ka levu sara na neimami malumalumu ena nomuni serau ena sigalevu edaidai. Keimami sa vakatusa tiko na neimami bula ena sigalevu nikua. Ena rarama ni nomuni vosa sa lutu ki vei keimami ena sigalevu nikua. Sa dusia tale na neimami bula na Kalou. Neimami raica na neimami itavi. Na nomuni veikacivi na neimami bula ena vuku ni itavi sa tu me keimami qarava. Keimami sa vakavinavinaka kina vei kemuni ena nomuni vosa vei keimami ena sigalevu edaidai. Vinaka vakalevu sara na nomuni talai ko ni kacivi koya mai ena itikotiko ni lotu mai Delaidogo. Era sa mai gusumuni saka vei keimami ena sigalevu nikua na vosa bula. Na vosa ena vakadodonutaka na neimami ilakolako. Na vosa ena tuberi keimami ena ilakolako ni bula oqo. E buawa ka sega ni keimami kila na ka ena kauta mai, na veika sa tu matei keimami. Na ka ga keimami vakadinadinataka na nomuni vosa keimami sa rogoca nikua. Sai koya ena kauti keimami ka na maroroi keimami ena ilakolako ni bula oqo. Qai vukea ka vakalougatataka na nona bula, na nona vuvale, na nona itavi, ni qai vakayagataki koya tiko na Kalou ena cakacaka ni kena qaravi na nomuni matanitu savasava. Na kena vakadewataki tiko ka tukuni tiko na nomuni vosa. Keimami sa cabora na nona bula ki vei kemuni. Ni na qai maroroi koya ka vakalougatataka na nona bula. Vakalougatataka na nona vuvale, na nona itavi. Keimami sa kerei kemuni tiko na Kalou, mo ni na qai vukei keimami tale ga na ivavakoso lewe ni lotu era tiko ena mataka edaidai. Keimami cabe mai na Kalou. Ni keimami mai qaravi kemuni, keimami na vakavinavinaka tale tiko ga na Kalou. Ni sa tiko vata kei keimami ena veisiga kece ga. Ni tiko vata kei keimami ena sigalevu nikua. Ni maroroya na nomuni vosa ki na lomai keimami. Ni qai vakataudeitaki keimami ena itavi sa tu ka waraki keimami ena siga edaidai. Keimami sa vakatusa na neimami bula druka, keimami vakatusa na neimami valavala ca. Ni bokoca, ni vakasavasavataki keimami na Kalou. Keimami sa qai kerea na nomuni loloma, na nomuni vakacegu, na Yalomuni na Yalo Tabu. Ni neimami mai na mataka nikua kei na vo ni neimami bula, ni kila na Kalou sa vo. Ni Turaga me kua, me kua sara ga. Emeni.